Hello, Lumei. Nang choir bammei tingkum azu bam tang the? Ai choir bammei this year zai tei tingkum padeih bam tang the. Nang choir RNBA Central Church khou choir gang bam lap khou rui na, hei choir bammei tuang gaymei hei katina sini meic guayna khang mi tuang through media salou nuhmei nai ta nang tuang testimony katina salou se. Gaymei hei gayna nai the, akhou swna ni laatowmei kum ta akhang swna gaymei laatowmei thu ai choir gang bam khou hei, nei kanei kan sak ta aram kasin thayna gang tuang hamh mak ge kummei ki thu, mi tuang bam khou gang rui na aniu tuang director na zayloumei lungc khou, aniu bam kaimei gang khou, do re mi hei ni chamchuina chamlou the kumna lu swan nimei tuang thiak nganvna chamlou e heina ram mak ge aniu hei, short sharing hei sw cham e aniu ni, heikumna kabam baih baihmei ganv khou kumna tatmei ganv khou aniu short sharing hei, hei bam khou practice swlou timei thu aniu khang lay layna thay hakna sa mak khwan sina ni meic khang na thu kumna sa thaymei hei kummei ke nai the kumna, bumaengh luan khou nganvna aniu mi tuang bam khou chamna kathay timei thu kumna aniu Bible tuang lat khou hei tabui tuang hylou bo, tukum sw bo na bu, chabuan tuang panty khou kumna lungc ni samei tuang nganvna aniu kathay e, lu na ram makmei ni kumna hei phau hei aniu khang kumna gay gaymei mi tuang hei laatow the. Kei gay the kumna nang Central Church khou kum attend swna, Sunday pum attend swna, choir swna, lead swna kum attend sw bammei lungc khou, asei tuang message ni nang rup nang rian nunc ravkai gang makmei nunc khou asei tuang message rui na tabui tuang nang khang laatowmei ta nang rup nang rian khou mi tuang through media khou nang salou nimei nai ta katina duina sa. Asei tuang message hei akhang laatowmei samei khou, kalummei lam khou gayna sa na asei tuang message a ni. Kumna hei hei gayna laatow the akhang asei hei, kalummei hei pastor na kala sa khang akhang laatow liangmei tei ni, meic rammei khang kalumlou gay, akhang gaymei, nang khang gaymei khang gay sa na. Hei hei meic khang kum laatow hak e sam thu, rey khou hei kumna alau pum kang khou, a hei kummei thu kumna kaikhunmei family kalummei ganv khou ni alau twmei thu gema da mana. Kumna meicpui meicpu khang, meic khang kalum rey makpui ni, meicpui meicpu khang kumna kalum reyna, kumna swm kang kum chai bung chai pi nui na kiuna sa ramna, nang kem karam khang kalum tan ni, nang khang kalum thay mana kumna sa tan nina. Asei pastor rui na kumna samei ganv khou thu, meic lung khou peyna neihlamei kumna laatow e kumna Sunday pum hei aniu tuang pastor hei ni bumaengh luan khou peyna daic thaumei pastor kumna, aniu khang Bible tuang pri gay gaymei mi tuang church khou hei rana bam the kumna, gay hak e samei khou Sunday pum hei kathan kathan gay gaymei panty khou lungc kai nimei, chabuan tuang panty khou lungc kai nimei khatni puipu ta zianmei, ruprian ta zianmei kaguayna hei mi tuang bam khou gayna laatow the kumna, guang makna bammei nunc ni aniu tuang Ruangmei student nunc peyna nai gayna chi khou, Imphal khou bammei kimi tuang church khou thu guang tang ngam mak bammei azuh naina tei niw ta ni guanglou o twna salou ni the sam thu mi tuang bam khou gay gaymei rana phangmei ganv khou, arana phang ni mak ge na, nangniw mei guayna ta tii phang ni e kumna guanglou makmei nunc kemei guayna guanglou o samei kumna salou ni the. Thank you.